Elza, čekaj! Ne, samo te želim zaštititi. Ne trebaš me štititi. Ja se ne bojim. Molim te, nemoj opet bježati. Ne odgovoruj me. Ne moraš više udaljavati se. Jer prvi puta otkad pamtim, ja napokon sve znam. Prvi puta otkad pamtim, tu sam da ti ruku dam. Siđimo s ove gore zajedno. Nemoj bojati se. Jer prvi puta otkad pamtim, ja sam uz tebe. Ana! Moraš poć, dom čeka te. Upi sunca sjaj, otvori prozore. Da, ali... Dobro! Želiš ti, ali pusti me. Da sama sam jer oslobodih se. Što dalje moraš biti od mene. Al postoji problem. A kakav to problem? Zar nisi svjesna sve? Nisam svjesna čeg. Arendel sad kuši dubok snijeg. Molim? Pa ono, stvorila si vječnu zimu posvuda. Posvuda? Ali u redu je, možeš ti to i odmrznuti. Ne, ne mogu, ne znam kako. Sigurno možeš, ja znam da možeš. Jer prvi puta kad spam ti mi svi moji sni. Još vije oluja u meni. Ne kontroliram se.